Musica Nelle giornate di sole come questa sai cosa penso? Che io qui ci lavorerai gratis Vedrai che fra un po' sei a nuvola È che tra una settimana mi scade il contratto e non so nemmeno se me lo rinnovano Beh non ti sei guardata un po' in giro? Il fatto è che mi sono accorta di una cosa io non so fare niente Bello accorgersene a 35 anni eh Ma io ne ho 24 Ha un fan prodigio Grazie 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 Grazie